Bismillahirrahmanirrahim. Batuk adalah gejala di mana refleks alami dari tubuh dalam proses pembersihan saluran dari pernapasan. Batuk sendiri dapat dikategorikan akut, subakut, dan kronis. Apabila batuk akut biasanya disebabkan oleh debu, lendir, benda asing yang bisa mengakibatkan gejala batuk. Sementara kronis bisa jadi penyakit yang disertai yang mengakibatkan batuk. Refleks pada GERD, ada naiknya asam lambung pada tenggorokan, kemudian adanya TBC, kanker paru-paru, pneumonia, ataupun gangguan pada jantung. Sementara penyebab lain dari batuk biasanya ada iritasi, alergi. Kemudian batuk bisa dikategorikan dua jenis, antara batuk kering dan batuk berdahak. Golongan batuk kering biasanya di apotek kita menggunakan antitusif. Antitusif contohnya dextromethorphan ataupun CTM. Untuk golongan obat batuk berdahak biasanya menggunakan mukolytik ataupun ekspektoran. Ekspektoran mengeluarkan dahak biasanya adalah guaifenesin. Sementara untuk mukolytik ada golongan ambroxol, golongan bromhexin, ataupun asetilsistein. Kadang untuk batuk yang disebabkan oleh alergi bisa menggunakan CTM ataupun dekongestan menggunakan pseudoephedrine. Pada batuk yang diakibatkan pseudoephedrine ini untuk hidung tersumbat dan hidung berair. Gejala lain yang bisa jadi dikombinasi juga dengan golongan narkotik, yaitu kodein. Pilihlah obat batuk sesuai dengan kasusnya. Obat batuk dapat dikombinasi. Baca aturan pakai apabila penggunaannya 3 kali sehari atau 4 kali sehari. Gejala batuk yang tidak sembuh lebih dari 1 minggu atau 2 minggu, harap dikonsultasikan kepada dokter apakah dia butuh antibiotik ataupun gejala lain yang disebabkan bakteri lain ataupun virus, atau terjadi iritasi. Untuk mengulangi aktivitas batuk, istirahat yang cukup, banyak minum air, dan memperkuat daya tahan tubuh. Demikianlah fungsi dari obat batuk.